Roedd hi'n ddiwrnod braf, a phopeth yn yr ardd yn deffro. Lawr yng ngwaelod yr ardd ger y sied, roedd hen gloc haul wedi torri, a dyna ble roedd Mal y Falwen yn meddwl yn galed dros ben. Dyma ddiwrnod di ddim. Trueni na fyddai rhywbeth yn digwydd. Roedd yn ddiwrnod digon dymunol a dweud y gwir, ond roedd Mal wedi hen ddiflasu. Ddigwyddodd dim byd ddoe, a does dim byd yn mynd i ddigwydd eto heddi. Mae pob dydd yr un peth yma. O, dyna ddifyr fyddai cael antur fawr gyffrous, neu antur fechan hyd yn oed. Wy wedi cael llond bol ar y lle yma. Diflastod, diflastod. Mi hoffwn i fyw yn rhywle lle mae digon o sbort a sbri. Twt, rwy wedi alaru. Rwy'n mynd i'r tŷ. Diflas. Un funud bach nawr, pam dylwn i aros yma? Bobol anodd. Nid fi ddwedodd hwnna, ife? Ie, wir, ac rwy'n dweud calon y gwir. Dyma'r bywyd i mi. Ribli mi ri ro. Dyma sut beth yw rhyddid felly. Ardderchog, bendigedig. Dyma ddiwrnod hapusa mywyd i. Gwell na jam. Does 'na ddim byd gwell na jam. Dwedest ti? Dweud nes i y clari corniog na does 'na ddim byd, dim byd gwell na jam. Dwyt ti erioed yn dweud fy mod i yn glaru corniog? Ydw, ac mi ddeda i eto, claru corniog. Sôn am ddi-gywilydd, mae'r peth yn warthus. Fi ydy un o greaduriaid pwysica'r ardd yma, y pwysica un mewn gwirionedd. Chaiff rhyw garreg ddwy a dim fel ti ddim siarad fel 'na gyda fi. Felly, wir. Yn bendant. Pwy ddwedodd fod yr ardd yma'n ddiflas? Wel... Pwy sy eisiau byw yn rhywle llawn sbort a sbri? A phwy ddwedodd fod rhyddid yn well hyd yn oed na jam? Wel, y fi, ond... Ti'n iawn eto, felly pan ar ben ceisio di o dy rhyddid a mynd i rywle lle mae 'na ddigon o sbort a sbri? Wel, am nad ydw i ddim eisiau mynd fel mae'n digwydd. Felly wir. Felly. Glywsoch chi beth ddwedodd Mal a Falwen rwan, hogia? Dydy o ddim eisiau mynd rwan, meddai fo. Dim eisiau mynd? Wel, dweud wrtho fo nad oes 'na ddim croeso iddo ef yn yma. Dweud wrtho fo am i faglu hi oddi 'ma. Ia, fagla hi oddi 'ma. Help! Help! Dewch i'n achub i ar frys! Daliwch e! Daliwch e! Daliwch e! Daliwch e! Daliwch e! Daliwch e! O, Cor, fues i rioed mor falch o dy weld. Mae 'na hen gerrig cas ar fy ôl i. Rhaid i ti fy helpu! Dy helpu di? Dwi ddim yn deall. Mae ffrindiau fod i helpu ffrindiau, ond ydyn nhw? Ffrindiau? Wel ie, rwyt ti'n ffrind i Mal y Falwen, ond wyt ti? Ffrind agos. Mae'n ddrwg gen i dy siomi, Mal y Falwen, ond mae arna i ofn nad ydw i ddim yn adnabod di. Esgusoda fi nawr, rwy... Ddim yn fy nabod? Na, dwi ddim yn meddwl. O, twt lol, wrth gwrs dy fod ti'n nabod i. Rwyt ti bob amser yn dweud helo wrtha i. Ti'n cofio? Helo, bore da, shwt wyt ti ac ati? Aros funud nawr, Mal... Rwyt ti'n cofio? Ardderchog! Y Falwen fwya smart a chlyfar. Ydw, rydw i'n cofio. Ti yw'r un sydd ddim yn hoffi'r ardd am ei fod hi'n ddiflas yma, yndyfe? O, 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 diar mi. Na, dyw hynny ddim yn wir. O, Cor, helpa fi. Ie, eisiau sbort a sbri. Help! A ti yw'r un sy'n meddwl bod rhyddid, beth bynnag yw hwnnw, yn well na jam, yndyfe? Dyma fo, hogia, amdano fo rwan! Do! O na, dim eto! Setlwch e, bechgyn. Allan ag e. Dydy e ddim yn haeddu byw mewn gardd mor braf â hon. O, nagi. O! Esgusodwch fi, mae'n wirioneddol ddrwg ofnadw dros ben 'da fi, syr. Chi'n oreit? Wil, ti sy 'na? O, Falwen fendigedig! Sa i'n nabod chi. Chi'n nabod fi de? Wrth gwrs mod i'n dy nabod di, Wil. Ti, Wil, yr un cryf a chyhyrog a chrymffastiog. O, nage, syr, chi'n rong, syr. Gwas crach, y meistr dewr a doeth ydw i. Nid Fflach. Pidwch ei alw fe na'n, syr. Rhag ofn iddo fe wylltio a'ch bwyta chi. Fy mwyta i? Fflach y grachen lidw? Y chlywes i erioed y fath rwdl miri, o naddo wir. Lle wyt ti, Wil, y lembo lonciog? Tyrd 'ma ar fyn yma, neu mi gei di hanes dy nain gen i. Twpsyn nefi blwm. Be sy'n mynd mlaen 'ma? Dim ond y fi sy'n cael galw Wil yn lembog, yn twpsyn. Be ddoi ohonoch chi hebddo fi? O! Dyma chdi o'r diwadd, Wil. Ro'n i ar fin trefnu i chdi gael dy drochi mewn jam coch a dy lyfu wedyn, nes na ddim byd ohonoch chdi ar ôl. Ddrwg iawn 'da fi crach, syr. Fy mai i oedd e'n gyfan gwbl 'da'i gilydd, ond fe drawis i'r ffrind, fel maen nhw'n gweud, yndyfe. Ffrind, wel. Pwy 'di'r ffrind 'ma felly? My fi yw, yw Mal y Falwen. Taw a deud, chdi 'di Mal felly, ia? Ie. Da ni bod yn chwilio amdano chdi. Ni? Pwy yw ni? Nôl â chi, y cnafon. Gewch chi gyfle i fynd i'r afael â fo yn y munud. Rwan rhaid cael dipyn o drefn. Mae'n amser paratoi. O'r gorau, Meistr Crach. Ydy pawb 'ma? Ydy'n Mister Barchus Cantoedd? O, be mae'r cnaf a ddwedodd nad oedd e ddim yn hoffi'r ardd? Dacw fe, draw fyna! Gadwch lonydd i mi! O, mae golwg un drwg arno fe hefyd. Ond cantoedd yr hen gyfaill. Byd dawel, os oes un peth sy'n gas 'da fi, sŵn yw hwnnw, ac wyt ti'n eithriadol o swnllyd. Diolch mlaen te i ni gael gorffen. Wy wedi trefnu i gysgu iddi, chi weld. Mae'r falwen hon yn cael ei chyhuddo o ddweud rhyw bethe. Pa fath o ryw bethe? Tawelwch! Fy nghwestiwn i yw hwnna. Wel, pwy fath o bethe? Hm? Dweud bod yr ardd yn ddi-ddim heb ddim yn digwydd. O, bois bach. O, ac yn ddiflas. O. O. A dweud bod rhyddid yn well na, na jam. Cywilyddus! Amdano fo, hogia. Bwytwch e. Ia wir, cantoedd, mae'n haeddu cael ei fwyta. Un cwestiwn yn gyntaf, beth yw'r rhyddid hyn? Wel, hynny yw... Siarad yn eglur, da ti. Rhyddid yw'r hawl i gael mynd i ble bynnag chi eisiau a gwneud beth bynnag chi eisiau. Gwneud beth ti eisiau, be bynnag ti eisiau? Ie, dyna fe. O, na, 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 na. Neith beth fel 'na bob tro. Mae jam yn fil gwaith gwell. Ewch ag e oddi 'ma, threfnwch iddo fe gael ei fwyta ar un waith. O, na allwch chi mo'n bwyta i. Malwen ydw i, a dydy malwod ddim yn flasus iawn. Rhowch gosb arall i mi, mm? O, na. Ffwrdd ag e. Ro rwy'n gysglyd iawn. Chewch chi mohono fi ar chwarae bach. Mal! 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 Ffwrdd â chi! Gadewch lonydd i mi! O, wir! Yn siŵr o fod yn chi! Warthus o beth! Mal! Mal! Dere mas o'r graig yna er mwyn popeth! Ti'n gwneud y sŵn rhyfedda! O, na! O, ffwrdd â chi! Chewch chi mo'm mwyta i! Eich bwyta chi? Wrth gwrs na fwytwn ni mohonoch chi! Ni'n ffrindiau i chi! Ffrindiau? Debyg iawn, Mal yr hen fet. Neb llai na ni, chan. O, Wil, ti sy'n 'na. Ie, pwy arall? Ond fi yng nghyre cri. A dim ond hen grachen lidw fach wirion wyt ti wedi'r cyfan, Fflach. Crach ydy'r enw, ce, bos. Ac mae'r ardd yn fendigedig yn union fel rwy'n ei chofio hi. Dydy hi ddim yn ddiflas ac yn ddi ddim o gwbl, ac mae jam yn well o ddim rheswm na, na rhyddid. Wel, beth ddigwyddodd i chi te, Mal? Hmm? O, mae'n siŵr mod i wedi mynd i gysgu ac wedi breuddwydio. Wel, roedd y rhyfel dros ben yn digwydd. Fe symudodd y garreg 'na a siarad gyda mi, chi'n gwybod. Ac mae pawb call yn gwybod, wel, nad ydy cerrig ddim yn siarad. Pwy glywodd am y fath beth erioed? O na! Mae wrthi eto! Helpwch fi! Mae'r cerrig cas ar fy ôl i! O, be sy'n bod arno fe, Mal? Fe welodd e'r garreg 'na'n siarad a symud y chan. Wel, wrth gwrs y mae wedi symud. Fi symudodd hi. Wy'n taro 'mhen iddi o hyd ac o hyd. Pwy fyddai'n meddwl y bydde Mal yn dychryn ac yn rhedeg i ffwrdd? O, mae malwod yn anodd iawn i deall. Ac felly wrth i Mwydyn symud y garreg o'r ffordd, setlodd y trychfilod eraill yn braf i wylio'r haul.